Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Siang hari ini kita akan meruqyah Bapak MJ, inisial saja. Di mana ada keluhan yang dirasa sampai sekarang. Iya. Ya lemes gitu. Lemes. Karena makannya belum normal. Oh gitu. Ya, baik. Jadi batuk ya. Batuknya mengeluarkan dahaknya susah. Oh, batuk mengeluarkan dahak susah ya, dan lemas. Punggung pegel. Iya, pegel terus. Punggung pegel. Baik. Kita akan lakukan ruqyah syariah, metode catching. Kita akan cek apakah di tubuh beliau Bapak MJ ada jin yang nempel atau masuk ke dalam tubuh. Kita akan cek. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu jin muslim? Iya. Di tubuh Bapak? Iya. Jin nasab bukan? Iya. Kamu jin nasab? Iya. Keturunan keberapa? Terakhir. Oh, jadi Bapak ini yang terakhir? Iya. Ketujuh? Iya. Oh, baik. Dari jalur siapa? Dari Bapak. Dari jalur Bapak. Oh, baik. Selain kamu ada lagi jin lain? Cuma aku. Kamu tak pasti makan sesuatu di dalam kan? Iya. Darah, Iya. sari-sari makanan, Iya. sum-sum tulang. Iya. Tiga-tiganya kamu makan? Iya. Masya Allah. Ini namanya jin nasab. Dari leluhur, dari jalur kakek tadi ya? Iya. Sekalipun jin muslim, tapi kalau jin nasab itu kan terperangkap di dalam karena dia ada ikatan ya, ada ikatan. Pasti darah, kemudian sari-sari makanan sama sum-sum tulang itu dimakan oleh dia, sehingga keluhannya macam-macam, bisa masalah kropos atau nggak nyaman di tubuh dan sebagainya. Jadi sakit beliau ini selain mungkin juga istilahnya sepuh ya Pak ya. Ya, kamu juga pengaruh itu ya, makan-makan seperti itu ya? Iya. Oh, baik. Aku menjaga beliau. Menjaga tapi kamu makan sesuatu di dalam ya. Iya. Sudahlah, nggak usah dijaga ya. Kamu diputusin, kamu nanti akan dipensiunkan aja Bu ya. Biar Bapak dijaga langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena dijaga Allah lebih kuat daripada dijaga oleh jin, ya. Nah, kamu pensiun mau? Iya. Usiamu berapa? 1300. 1300 tahun. Laki-laki ya? Laki-laki. Baik. Ya sudah, kamu diputus ya? Iya. Nah, bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an mansura. Baik. Ibu ada jinnya enggak? Nggak ada. Rumah ini ada jinnya? Ada. Oh ya sudah, urusan saya nanti. Kakak beliau ada jinnya nggak? Ada. Oh, ada. Jadi yang bisa ngeliat jin ya jin. Kalau saya nggak bisa karena nggak ada jinnya. Ya, beliau kalau nggak dalam kesurupan gini nggak kelihatan juga. Tapi yang kesurupan jadi. Baik, ayo syahadat lagi jenengan ya. Iya. Ayo sudah putus kan ikatnya? Sudah. Ayo syahadat lagi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, baik. Minta bekal sesuatu kepada Allah. Ya. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Minta bekal apa? Dikasih Al-Qur'an. Kasih Al-Qur'an. Baca ya. Iya. Dengan baik. Kamu hijrah di masjid tuh, Patok Negoro ya? Iya. Ya, hijrah di sana ya? Iya. Baik. Ucapkan salam untuk kami. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada sisa nggak di Bapak? Bismillah. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Awalam yaral ladzina kafaru. Waalaikumsalam. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Kamu berupa apa ini? Harimau putih. Di tubuhnya Bapak atau di luar? Di kaki. Di kakinya Bapak? Sebelah kanan. Tapi bukan nasab. Bukan nasab. Aku datang dari zikirnya beliau. Datang dari Zikir. zikirnya beliau. Zikir seperti apa yang dimaksud? Amalan yang selalu dibaca oleh beliau. Bapak punya amalan khusus? Tidak ada umum aja. Ya apa ada tuntunan gitu aja. Zikir apa yang kamu maksud tuh? Zikir yang habis dibaca setiap sholat. Zikir yang habis dibaca setiap sholat. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Kamu bohong, masa itu bisa mengikat jin? Bisa. Al-Fatihah, Al-Fatihah, Karena istiqomah. ayat kursi, ayat kursi berapa? Ada berapa? Nggak mungkin. Kalau hanya sekedar sesuai sunnah Nabi, tidak mungkin jin bisa terikat kecuali kalau tidak sesuai sunnah Nabi. Mungkin berapa kali atau berapa ribu kali, baru kemudian jin itu akan terikat di sana. Ya, aku ada di sampingnya. Berarti kamu tidak masuk di kaki, Ya, ada di kaki. di sebelah kaki. Sebelah kanan. Tujuannya apa? Aku ikut. Ikut. Tapi kamu nggak masuk tubuh. Kamu makan apa? Gak bisa. Nggak bisa. Kamu makan apa di sana? Gak bisa. Gak bisa. Loh, nggak bisa gimana? Cari makan di luar. Oh, cari makan di luar. Tinggal di sana. Oh, begitu. Kenapa kamu nggak ke masjid aja? Mana aku? Nyaman di dekat beliau. Aku suka sama beliau. Oh, suka sama Bapak. Kamu perempuan? Iya. Oh, itu di situ lain lagi ceritanya ini. Jadi kamu suka. Ya, baik. Jadi kamu senang. Tapi kamu binatang ya? Iya. Apa tadi, harimau putih ya? Ya sudah. Baik. Dah, kamu tidak usah ngikuti beliau karena kalau jin itu senantiasa ikut ya, jarak beberapa senti kepada manusia itu sangat membahayakan kesehatan. Ya, sangat membahayakan. Tidak boleh ya. Ya, apalagi kamu berdampingan tadi dekat itu di kakinya. Tidak usah lagi ikut beliau ya. Jadi kamu senang itu senang sebagaimana kayak suami istri senang gitu. Enggak. Ya, pokoknya kamu senang aja sama bapak gitu ya. Iya. Intinya pengen jadi hewan piaraannya gitu. Ya, jangan, enggak usah ya. Biar beliau alami saja ya. Nah, kalau kamu dekat nanti ada masalah nanti di kesehatan beliau. Ya, itu kamu sudah lama kan? Sudah. Ya. Baik. Jadi intinya sebenarnya bukan dari zikir yang sesuai sunnah Nabi, tapi dia senang sama bapak. Aku terpanggil karena dia suka zikir. Ya, jadi intinya kamu senang sama bapak itu aja, bukan masalah zikirnya beliau. Ya, kamu senang sama bapak gitu kan? Iya. Ya, gitu. Bisa nggak kamu senang sama saya? Padahal saya juga baca zikir yang sama. Bisa. Gimana caranya kamu ikut saya? Di luar. Oh, tapi di luar gitu ya? Nah, tapi saya nggak usah ikut saya. Udah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'awul adab wa taqatta'at bihimul asbab. Kamu tidak usah lagi ikuti beliau ya. Ya, baik. Ayo, kamu syahadat lagi dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya. Wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya, kamu minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa syaddatna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa faslal hitab. Wa syaddatna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa faslal hitab. Sudah? Iya. Kamu di Masjid Patanegoro aja ya. Di sini, ya. Iya.
Nggak usah ikut bapak lagi ya. Nah, biarkan beliau alami ya. Iya. Nah, ya sudah, bicara ke masjid, ucapkan salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, innallaha ala kulli syai'in qadir. Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas sami'ul alim. Wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas sami'ul alim. Wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas sami'ul alim. Wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwas sami'ul العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم يوم تبلى السرائر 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 يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Terlihat sesuatu di Bapak? Tidak ada ya? Itu